ในการบรรยาย ครั้งที่3นี้จะได้พูดโดยหัวข้อว่าสมาธิภาวนาในพุทธศาสนาคำว่าสมาธิภาวนานั่นมันมีความหมายที่แปลได้ถึงทั้งสองอย่างคือว่า development of สมาธิก็ได้แปลว่า development by means of สมาธิก็ได้รวมเรียกว่าสมาธิภาวนาวันนี้เราจะพูดกันเรื่องสมาธิภาวนา Today in this third talk we will speak on the topic of samadhi bhavana. Samadhi bhavana. This can be translated in two ways. One way is the development of samadhi. The other way is development by means of samadhi. So samadhi bhavana in both of these meanings is what we will be discussing here today. แล้วก็จะต้องทราบต่อไปว่า ในลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขาก็มีตามวิธีของเขาด้วยกันทุกลัทธิทุกศาสนาดังนั้นเราจึงต้องจำกัดความในวันนี้ว่าในพระพุทธศาสนาหรือตามหลักพระพุทธศาสนาสมาธิภาวนาในพุทธศาสนา Of course, in other systems, religions, and traditions, there are various kinds of samadhi bhavana. And so today we have to define our topic a bit more specifically and say that we will be talking especially about samadhi bhavana in Buddhism. So this is samadhi bhavana according to Buddhist principles. ทีนี้ เราจะมองให้ลึกลงไปถึงต้นเหตุ ว่ากิจกรรมทุกอย่างต้องทำด้วยสมาธิตามสมควร แม้ว่าลิงจะกระโดดจากกิ่งนี้ไปสู่กิ่งไม้โน้นมันก็ต้องใช้สมาธิสัตว์เดรัจฉานนกจะบินไปถูกทิศทางเลี้ยวได้อะไรได้ก็เพราะมีสมาธิปลาบางชนิดมันพ่นน้ำเหมือนกับว่ายิงให้ถูกแมลงที่บินอยู่หรือเกาะอยู่ให้ตกลงมาเป็นอาหารก็ได้นี่แหละดูเถอะว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังอาศัยสมาธิเป็นประโยชน์แต่เป็นเพียงสมาธิตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณที่มันจะพึงมีหรือมันไม่ต้องฝึกมันก็ทำเป็นโดยสัญชาตญาณนี่เรียกความจำเป็นที่เราจะสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยจะต้องมีสมาธิ If we look deeply into the way things are, we'll see that samadhi or concentration is necessary for any activity or task to be successfully completed. To do anything properly, there must be a sufficient amount of samadhi. If you look, even for example, at a monkey that jumps from tree to tree or from branch to branch, to make that jump, the monkey needs a certain amount of concentration. Or for birds to fly in whatever direction, to make their turns and swoops,
correctly, they need samadhi. And for a fish to swim around and be able to capture any insect which has fallen into the water in order to use that insect as food, that fish must also use concentration. If we observe things in this way, we'll notice that samadhi is necessary even for animals. But these examples we've just given are merely a natural, ordinary kind of samadhi, the concentration that arises instinctually. This is not samadhi which has been trained or developed. Nonetheless, we can see it in all animals and in all living things. เด็กเล็กๆ เกิดมาแล้วมันก็ ใช้สมาธิ ในการเล่นภาษาไทยเรียกเล่นหยอดหลุมทอยกองมีหลุมที่จะโยนลูกบอลหรือสิ่งใดลงไปในหลุมแล้วก็เล่นเป็นการเล่นกีฬาชนะกันนี่ไม่ใช่สุดแต่มันจะขว้างก้อนหินไปให้ถูกเป้าหมายหรือมันจะยิงด้วยหนังสติ๊กมันก็ยังต้องการสมาธิอยู่นั่นแหละแม้เด็กเล็กๆมันก็มีได้โดยสัญชาตญาณอย่างนี้ทีนี้มันยังจะต้องมีสมาธิในการเล่าเรียนในการจะท่องสูตรคูณในการที่จะคิดในการที่จะคำนวณทำบทเรียนในห้องเรียนมีความจำดีมีการตัดสินใจดีเด็กๆเหล่านี้ก็ต้องใช้สมาธิเรียกว่าจำเป็นแม้แก่มนุษย์ในระดับแรกตามธรรมชาติ Also in children, we can see quite easily that samadhi is absolutely necessary. Even when children play, for example, there are many little toys that children have, where they try and put something into another thing, or whatever it is. And to use these toys or play with them, it takes concentration of a certain amount. Or when children throw stones at something, it takes concentration for them to hit the target. Or when they shoot at things with a slingshot. All of these activities take concentration if they are to be done with any success. Then at school, a child needs samadhi to study, to memorize different dates and facts, the thinking, the ability to think, reason, and make decisions, to do arithmetic, and the other things that a child learns in school. All of these take samadhi. So even in a human being, even in the early stages of life, we see that samadhi is necessary, although it is still merely the natural samadhi that arises instinctually. ในกิจการงานทุกอย่าง ต้องใช้สมาธิการงานหาเลี้ยงชีพการงานอะไรก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจการในทางฝ่ายศาสนาที่ทำในวัดในวาทั่วไปก็ยิ่งต้องใช้สมาธิมีสมาธิมากเท่าไรผลของการงานก็ดีมากเท่านั้น Samadhi is necessary in all activities, all tasks, and any kind of work. If our work is to be of any success, we need concentration. Whatever job we do, the way we earn a living, the way we acquire food, clothing, and other necessities of life,
All of these things require concentration if they are to be done successfully. This is true in all aspects of life, in all the different areas of human life and experience, especially in the area of religion. In religious or spiritual practice, samadhi is absolutely necessary. If this work or spiritual practice is to be successful, there must be concentration. So the various things that spiritual people are doing in monasteries, ashrams, temples, and places around the world, these activities all require samadhi. ทั้งหมดนี้เราก็พอจะมองเห็นได้ว่า มีหน้าที่อยู่สองอย่างคือฝึกให้มีสมาธิมากขึ้นนี่อย่างหนึ่งก็เรียกว่าสมาธิภาวนาใช้สมาธิที่มีอยู่ให้ทำหน้าที่ดีที่สุดในหน้าที่การงานด้วยสมาธินั้นนี่ก็เรียกว่าการใช้สมาธิที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ก็เรียกว่าสมาธิภาวนาคำว่าสมาธิภาวนามีใจความกว้างขวางอย่างนี้ Now in religious practice, the more samadhi there is, the more successful the practice. The results of the practice, the success is commensurate to the amount of concentration. Now when we talk about samadhi in this way, you'll begin to see that there are two duties regarding samadhi. The first duty is that of samadhi bhavana, of developing samadhi. In order to have sufficient samadhi, it must be developed. And so this is the first duty. The second one then is to use that concentration that has been developed. Whatever amount of concentration is available is there. Then it is to be used in the various activities and work of life. So there are these two duties. One, the development of samadhi, its training, and second, the use of it. ถ้าแมวไม่มีสมาธิแมวก็จับหนูกินไม่ได้ ลองคิดดูว่า มันมีประโยชน์กว้างขวางรอบด้านเท่าไรแต่เดี๋ยวนี้สมาธิเท่าที่มีอยู่ตามธรรมชาติเช่นนั้นมันไม่พอที่จะต้องทำอะไรให้สูงขึ้นไปแต่แมวมันไม่ต้องทำมันก็หยุดอยู่แค่นั้นได้ส่วนคนเนี่ยต้องทำอะไรสูงขึ้นไปยิ่งขึ้นไปคนจึงต้องฝึกสมาธิโดยวิธีที่เรียกว่าสมาธิภาวนา A cat, for instance, is unable to catch a mouse without concentration. For the cat to do this business of its life, it needs concentration. For a cat, that concentration is there instinctually. A cat naturally has that level of samadhi which it needs to catch a mouse. And so a cat can be satisfied with that level of concentration. It can stop at that point. But for humans, this isn't sufficient. That natural instinctual samadhi is not enough, and therefore it must be developed. We have to train samadhi using the methods we call samadhi bhavana. This is the way it is for human beings. We can't just settle for the natural instinctual concentration.
คนแต่โบราณ ได้สังเกตเห็นประโยชน์ของสิ่งนี้ เขาจึงเลยคิดนึกหาวิธีพัฒนามันให้มากขึ้นเขาก็ได้รับประโยชน์มากขึ้นจนเป็นที่นิยมว่าถ้าจะทำงานให้ดีทางจิตใจต้องมีสมาธิถ้ามีคนออกไปฝึกอยู่ในป่าเรียกว่ามุนีบ้างฤาษีบ้างเป็นโยคีบ้างเขาก็ฝึกสมาธิทั้งนั้นเพื่อรู้กายรู้เพื่อสามารถทำให้สมาธิมากขึ้นแล้วก็รู้จักใช้สมาธิให้กว้างขวางออกไปอย่างนี้ก็มีมาแล้วตั้งแต่ก่อนพุทธกาล In ancient times, long ago, people realized the importance of concentration. They accepted its value, and so there were people who searched for methods and techniques of training samadhi. And so long ago, various methods were found and developed for practicing and training samadhi. They became very good at this until it was common knowledge and accepted by everyone that concentration and its development were important things. And so there were many people going off into the woods, the mountains, into quiet, secluded places in order to train samadhi. We call these munis, rishis, yogis, hermits, sages, whatever, various ascetics out in the wilds, working very much to develop that power of mind called concentration. They came across a variety of methods and became very skillful in these things. All this took place even before the Buddha's time. Before the Buddha's time, there were many people who were knowledgeable and skillful in developing concentration. ถ้าเรียกว่าโยคีมันก็ทำสมาธิเพื่อเป็นสมาธิคำว่าโยคีแปลว่าผู้มีการเทียมแอกโดยจะหาเนสที่เอาวัวหรือเอาควายมาผูกเข้ากับไถนาแล้วให้มันลากไถไปอย่าให้หลุดออกไปได้คำว่าโยคีมาจากคำนี้แปลว่าเทียมสัตว์เข้ากับแอกเดี๋ยวนี้ก็เอาอารมณ์ของสมาธิมาเทียมให้กับจิตใจให้จิตใจลากไปหรืออยู่ที่นั่นอย่างนี้ก็เรียกว่าโยคีถ้าเป็นมุนีมันก็ทำให้เกิดความรู้ด้วยสมาธิรู้ออกไปเพราะมันเพ่งไปในทางtruth มากกว่า concentration มันก็รู้ก็เรียกว่ามุนีแปลว่าผู้รู้นี่ก็คือผู้ที่ได้ใช้สมาธิให้เป็นประโยชน์เราจึงแบ่งเป็นสองหน้าที่ว่าทำให้สมาธิมากขึ้นอีกทีหนึ่งก็ใช้สมาธิเป็นประโยชน์นี่คือเรื่องเกี่ยวกับสมาธิภาวนา The word yogi, or the Thai pronunciation yogi, means someone who is harnessed to the yoke. And in this case, it is to harness oneself, to yoke oneself to the meditation object in order to develop concentration. So the yogi is one who is practicing samadhi bhavana specifically to develop stronger and stronger concentration. This is one
approach to samadhi bhavana. The other approach is that of the muni. The muni is one who is using samadhi in order to focus upon truth. The muni uses the concentrated mind to search for truth in order to see truth. And so muni means one who knows, or we could say a sage. So these are the two different duties of samadhi bhavana. One, emphasizing the development of samadhi. The second, the use of it in order to understand truth more deeply. เมื่อเขาประสบความสำเร็จ ในเรื่องของสมาธิทั้งสองความหมายนี้แล้ว เขามีคำเรียกอีกคำเรียกผู้นั้นว่าสิทธาสิทธาคำว่าสิทธาแปลว่าผู้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จเรียกว่าสิทธาคนทั้งหลายก็ไปหาสิทธาไปขอความรู้จากสิทธาแม้ในป่าในดงและเข้าใจว่าคำว่าสิทธาผู้ประสบความสำเร็จนี้จะมีใช้ในทุกๆศาสนาอย่างในภาษาไทยนี่ก็เรียกผู้สำเร็จผู้สำเร็จใครๆก็ไปหาผู้สำเร็จมีวิชาความรู้มีสามารถสั่งสอนมีสามารถชักจูงอะไรก็ได้รับประโยชน์นี่กิจกรรมของสมาธิมีทั้งโยคีมีทั้งมุนีมีทั้งสิทธาสิทธา เรากำลังจะเป็นอย่างนั้น Now, whenever either of these approaches are completed, then one becomes siddha. Siddha means one who is successful, one who has finished the work. And so there is the yogi who has successfully completed the samadhi bhavana in that aspect, or the muni who has completed it in the muni aspect or approach. Both of these develop into siddha. A real siddha is successful in both aspects. And these siddha are the ones who people would search out for, to seek in order to ask for teaching and advice. Siddha, or ones who are successful, who have finished, have completed the work, can be found in all religions and all traditions. And so we can see these three aspects now to samadhi bhavana, that of the yogi, that of the muni, and that of the siddha. ในอินเดียทั้งโบราณหรือจนกระทั่งบัดนี้ก็มีธรรมเนียมประเพณีให้คนหนุ่มทุกคนได้รับการฝึกโยคะเป็นที่นิยมว่าคนหนุ่มทุกคนจะต้องได้รับการฝึกทางโยคะก่อนแต่ที่เขาจะออกมาครองเรือนเป็นคนบ้านคนเรือน ประเพณีนี้ก็ยังเหลืออยู่แม้ในประเทศไทยเพิ่งค่อยๆหายไปเมื่อนานมาแล้วยังจำได้ยังเคยได้เห็นว่าคนหนุ่มเนี่ยชอบไปฝึกสมาธิแต่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการปลุกอัตตาคือสามารถทำสมาธิได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถมีวิชาความรู้ที่เป็นแมจิกทั้งหลายคนหนุ่มจึงนิยมไปฝึกสมาธิให้มีความรู้พอตัวสำหรับจะเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตในอนาคตนี่ก็เป็นธรรมเนียมประเพณีด้วยเหมือนกันแล้วมันก็มีผลดีแต่บางคนก็ไปใช้ผิดใช้หาประโยชน์ผิดใช้ในทางเลวก็มีเหมือนกัน In ancient India, there used to be the old custom that all young men would spend a period of time developing concentration, doing samadhi bhavana, before they would take up the family life, before they would get married and have children. They would do what was necessary to train in the way of samadhi bhavana.
This tradition also used to occur in Thailand. It's a custom that has died away for not very long ago. And it used to be that young men would go off to develop concentration in order to have certain abilities and kind of magical powers that they thought would be useful in their life ahead. This used to be quite common. Now, some of them, of course, would use these abilities in improper ways. They would do ugly, evil things with them. But these abilities could also be used for the benefit of others. This was an old custom which had certain benefits, but nowadays it has died out. เราจะมองเห็นได้โดยไม่ยากว่าถ้ามันมีสมาธิเป็นคุณสมบัติประจำตัวนั่นมันทำอะไรเก่งมันจะยิงปืนเก่งมันจะฟันดาบเก่งมันจะใช้อาวุธเก่งมันจะชกมวยเก่งมันจะต่อสู้เก่งนี่มันจึงเป็นที่นิยมแล้วมันก็จะทำงานเก่งทำงานในหน้าที่เก่งอย่างในโฆษณาของ TM meditation นะเขาว่าจะขับรถเก่งจะเล่นกีฬาเก่งจะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดีโดยสมาธินั่นเองนี่ขอให้เห็นคุณค่าของสมาธิและรู้จักสิ่งที่เรียกว่าสมาธิโดยรอบด้าน Now, the reason we bring up this example is because it shows that for a long time it has been commonly accepted that concentration is a very, very useful thing. That when one has the ability to develop concentration, then any task can be done successfully. So it used to be that people would go off to develop concentration because it made them very skillful. They were quite good at whatever they set out to do. They could shoot a gun well, or shoot arrows, or sword fight, or box, or wrestle, or whatever kind of self-defense that they would use. And their work would be most successful when it was done with concentration. Even nowadays we find in the advertisements for TM, for Transcendental Meditation, where they advertise that this will help one to play sports more successfully, to be a more successful worker, or whatever one is doing. They're saying that TM will help one to do those things with greater success. This just shows that the various uses that samadhi can be put to in life, and we bring them up to give you a fuller understanding and appreciation of concentration. ในประเทศญี่ปุ่นที่เจริญด้วยอุตสาหกรรมบริษัทส่วนมากเขาจะรับคนงานที่เคยฝึกเซนบุติซัมก็ตามไปเรียกมาแล้วนั่นแหละไอ้เซนเนี่ยมันก็คือสมาธิแล้วมันยังยิ่งไปกว่านั้นคือซัดเด่นสมาธิซัดเด่น concentration ใช้ได้ทันทีใช้ได้รวดเร็วใช้ได้เฉพาะเหมาะสมแก่เหตุการณ์ เขารู้สึกว่าคนงานที่ฝึกสมาธิมาแล้วทำงานได้ดีเขาก็รับแต่คนงานชนิดนี้ท่านทั้งหลายลองไปคิดดูถ้าจะทำงานอะไรจะทำงานอะไรก็ตามจะขับรถจะเล่นกีฬาจะทำหน้าที่แม้แต่เพื่อความสบายใจให้เป็นฮ็อบบี้มันก็ยังต้องการสมาธิเอาล่ะเป็นอันว่าเราสรุปความว่าสมาธิเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมีชีวิตอย่างถูกต้องและเพื่อสมบูรณ์ In Japan, which we all know is a highly developed industrial country, to the degree that now many of the older
European and North American countries are getting afraid of Japan's technological abilities. In the big companies in Japan, when they hire new employees, especially for important positions, they prefer to hire people who have had training in Zen. They prefer employees with Zen training. Zen is this same thing that we're calling samadhi, except that Zen is a little more than that, because it's not just regular concentration, it's sudden concentration. Concentration that is immediate, spontaneous, can be used and applied very, very quickly and suddenly. This isn't just another example of the great importance and power of concentration. This is widely recognized in Japan. And so we could go on and on with many examples, all of which merely point out how samadhi is necessary in all aspects of life, whether driving a car, walking, feeding oneself, doing any kind of work, even playing in sports or various hobbies, such as taking photographs that we entertain ourselves with. Each and every one of these depends on samadhi if they are to be done successfully. So we could go on and on, but we will just summarize this by saying that samadhi is necessary in all aspects of life. Samadhi is essential for correct living. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าในพุทธศาสนาสมาธิภาวนาในพุทธศาสนาที่ต้องกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า ก่อนพุทธศาสนาเกิด เขาก็มีสมาธิวิธีตามแบบของเขาแล้วแม้บัดนี้แม้พุทธศาสนาเกิดแล้วก็ยังมีการใช้สมาธิตามวิธีแบบของเขาในศาสนาอื่นเราจึงต้องแยกออกมาจำกัดว่าในพระพุทธศาสนา ก่อนพุทธศาสนาเกิดมุนีโยคีเหล่านั้นรู้จักทำสมาธิที่เป็นฝ่ายรูปฌานรูปฌานที่ 1รูปฌานที่ 2รูปฌานที่ 3รูปฌานที่ 4 แล้วยังก้าวไปถึงอรูปฌานรูปฌานที่ 1ที่ 2ที่ 3ที่ 4ที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะนี่เป็นสมาธิสูงสุดเท่าที่มนุษย์ค้นได้ไม่มีสูงไปกว่านั้นแล้วไปหยุดอยู่เพียงเท่านั้นแล้วยึดถือว่านั่นเป็นจุดสูงสุดของการมีสมาธิหรือการมีวิธีการแห่งความรอดพ้นพระพุทธเจ้าเมื่อก่อนเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ไปศึกษากับคนพวกนี้เรื่องเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วท่านก็เห็นว่าไม่พอยังไม่ดับทุกข์สิ้นเชิงจึงต้องไปใช้มันให้ใช้สมาธิอันสูงสุดนี่สูงขึ้นไปจนเป็นไปเพื่อสิ้นกิเลสเพื่อทำลายกิเลสนี่คือการใช้สมาธิให้เป็นประโยชน์เป็นสมาธิภาวนาคือทำการพัฒนาโดยการใช้อำนาจของสมาธิเป็นเครื่องมือท่านจึงออกมาพบในวิธีวิปัสสนาโดยอาศัยสมาธิแล้วมาพบวิธีวิปัสสนาอาศัยสมาธิเป็นกำลังของวิปัสสนามองดูที่เรียกว่าวิปัสสนาก็ดูเห็นดูอย่างแจ่มแจ้งก็แจ่มแจ้งเรื่องความทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องทางให้ถึงความดับทุกข์จึงออกมาอยู่ในรูปของพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังใช้วิธีเดิมๆของเก่าเอามาใช้ด้วยไม่ได้รังเกียจไม่ได้ตัดออกไปเราจึงมีวิธีฝึกสมาธิตั้งแต่เบื้องต้นพวกรูปฌาน 4แต่ถ้าใครต้องการจะฝึกอรูปฌาน 4ด้วยก็ได้เพียงแต่รูปฌาน 4มันก็เพียงพอแล้วสำหรับจะเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของวิปัสสนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตถาsuchnessที่เราพูดกันแล้วอย่างยืดยาวเมื่อวานถ้าเห็นsuchnessแล้วก็ไม่มีกิเลสเกิดได้
นี่เรามันจึงมีสมาธิวิธีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเพื่อจะมุ่งตรงไปยังตัดกิเลสดับกิเลสโดยตรงถ้าไปใช้อย่างอื่นเช่น Magic Power อะไรเหล่านี้มันก็ไม่ใช่พุทธศาสนาหรือแม้แต่ว่าใช้ในกิจการบ้านเรือนทั่วไปก็ยังไม่ใช่พุทธศาสนาโดยตรงมันเป็นแต่โดยอ้อมถ้าเป็นในพุทธศาสนาแล้วต้องมุ่งตรงไปที่ความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ทั้งปวงนี่จึงต้องใช้คำว่าในพุทธศาสนามีอยู่อย่างหนึ่งระบบหนึ่ง Now we come to the words in Buddhism. These words are important because, as we already mentioned, various forms of samadhi bhavana were already highly developed and well known in India in various different traditions and religions. In those times, even before the Buddha, they had developed the powers of concentration to the degree known as the Rupa jhanas. Jhanas are usually called the absorptions. These are very, very high levels of concentration where the mind is as if absorbed into its object. The Rupa jhanas are when some kind of material object is used, such as the breathing. When there is a material object as the base of the concentration, and then the mind becomes very, very concentrated upon that, the states known as the Rupa jhanas will arise, and there are 4 of them which are successively more refined and powerful. These were known before the Buddha's time. They also developed what are known as the arupa jhanas, the non-material absorptions, in which the object was various immaterial objects which were quite refined and allowed even higher states of concentration. The highest of which is called the absorption of neither perception or non-perception. A state of concentration that is so refined that in it there is neither perception nor non-perception. This was the highest level of absorption or of concentration known before the Buddha's time. When the Prince Siddhartha left home and started studying with the various ascetics, he was trained in these various kinds of absorptions until he was able to achieve the highest absorption known at that time, which was neither perception nor non-perception. This is the highest degree of concentration that is attainable by a human being. At this point, the Buddha to be found that even this high state of concentration, although it itself was very, very nice, was not the end of the spiritual life. And so the Buddha, the Prince, went on to discover what we could call the use of samadhi. Instead of just developing concentration, he saw the need to apply concentration, to use the power of concentration in order to cut through the defilements. And this was the great step forward that the Buddha took, was not only developing concentration, but then using it to cut through all the defilements. And in doing so, this is what allowed the total liberation of the human mind, by liberating it from defilements. This use of highly developed samadhi to destroy the defilements is called vipassana. Vipassana means to
look and look and look until seeing, until clearly seeing. To just keep looking until seeing clearly the truths of impermanence, unsatisfactoriness, and not self. Or most of all, to say, to keep looking until directly realizing, clearly seeing the truth of datada, suchness. When suchness is perceived, then the defilements cannot arise. And this perception of suchness can destroy all defilements. So this is the vipassana discovered. This was the great step forward. And this is what is specifically meant by samadhi bhavana in Buddhism. If it's truly Buddhist samadhi bhavana, then it is the use of the power of concentration in order to cut through the defilements. When the goal is aimed specifically at the ending of all dukkha, then it is truly Buddhist. If concentration is used in other ways, such as to develop magical powers, then that is not really Buddhist. That's outside the path of Buddhism. Or even using concentration in ordinary worldly matters. This isn't really Buddhist, or at least it's not directly Buddhist samadhi bhavana. It's indirect. For any concentration practice to be truly Buddhist, it is when we use concentration that has been developed in order to cut through the defilements, in order to end all dukkha. This is the meaning of the words in Buddhism. ทีนี้เราก็มาดูกันให้ละเอียดลงไปถึงคำนี้คือคำว่าสมาธิ มันประกอบขึ้นด้วยคำสองคำว่าสมาธิเป็นสมาธิแปลว่าตั้งมั่นอย่างสม่ำเสมอตั้งมั่นอย่างมั่นคงแน่วแน่แล้วก็อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าสมาธินี่โดยพยัญชนะโดยตัวอักษร literally หมายความว่ามันตั้งมั่นอยู่อย่างสม่ำเสมอภาวะที่ตั้งอยู่อย่างสม่ำเสมอของจิตนี้เรียกว่าสมาธิ Now let's look at the word samadhi specifically, or it's more often pronounced by Europeans samadhi or samadhi. The word samadhi is made up of two roots, the root sama and ati. Sama, ati. These two roots together mean to be established securely, to be firmly rooted, to be consistently well established, to be grounded, firmly rooted and established in a way that there's no wavering or shaking. So สม่ำเสมอคือคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ And also that is constant. It's not changing. It's consistent. It's secure and steady. So steadfastness or steady firmness and establishment of mind is the meaning of samadhi. เมื่อเรามองดูอย่างพยัญชนะliterally แล้วก็จะดูอย่างอัฏฐะ meaningly ว่าสมาธิคือการที่จิต กำหนดอยู่ที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างเข้มแข็งอดทนสม่ำเสมอนั่นนะ
จิตกำหนดอยู่ที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เอามาใช้เป็นอารมณ์อย่างแน่วแน่อย่างสม่ำเสมอนี่คือความหมายของมัน So that was the word samadhi or concentration according to its etymology, according to the letters. Now for its meaning. The meaning of samadhi is for the mind to be firmly established on one thing. When the mind is locked onto something in a way that is completely steady and secure, without any wavering or change, that is the meaning of samadhi or concentration. หรือที่พูดไปหยอกๆว่า harness to harness at the yoke นี่คืออาการที่ว่าจิตกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอารมณ์เป็นรูปธรรมก็ได้เป็นนามธรรมก็ได้เป็นนามธรรมคือความรู้สึกคิดนึกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่อันนี้เป็นสมาธิไม่สูงสุด ถ้าเป็นรูปธรรมแท้ๆมันไม่เปลี่ยนแปลงมันง่ายสมาธิก็เป็นไปสูงสุดมีการกำหนดที่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อย่างสม่ำเสมอก็เรียกว่าสมาธิโดยความหมาย So samadhi, we can also think of the word we used earlier of to harness, when the mind is harnessed to one specific object. When the mind notes, contemplates, stays with a specific object with complete steadiness, continuity, and firmness. This is samadhi. That object of concentration can either be material or immaterial, physical or mental. But if it's a mental object which won't stay still for very long, the samadhi can't be as highly developed. Using a material object which changes much more slowly allows for the development of a much stronger samadhi. ทีนี้ขั้นที่สามเราจะมองดูมันโดยหน้าที่ duty หรือประโยชน์ โดยหน้าที่นั่นสมาธิมีหน้าที่ที่ทำให้สามารถตั้งมั่นทนได้ต่อเหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงในการที่จะใช้เป็นเบสของวิปัสสนาเนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะใช้เป็นรากฐานอันมั่นคงของวิปัสสนาจึงเป็นไปได้สำเร็จเพราะมีสมาธิเป็นรากฐานท่านจงรู้จักสมาธิโดยพยัญชนะโดยอรรถะและโดยหน้าที่ทั้งสามประการนี้ So there's the letter, the meaning, and now the function or duty of samadhi. The function of samadhi is to provide a very secure, steady foundation for vipassana. When there is samadhi, the mind can just stick with whatever it needs to do. It can be completely patient. It can endure any experience in order to contemplate that experience, to watch and watch and watch until there is vipassana. Without this firmness and security, this firm, continual rootedness of mind, vipassana cannot take place. So the function or duty of samadhi is to serve as that very, very secure and steadfast foundation for vipassana. And so now you know the letter, the literal interpretation of samadhi, the definition, then its
its meaning and its function. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าสมาธิกับคำว่าภาวนาบวกกันเข้าเป็นสมาธิภาวนาแปลว่าการทำให้สิ่งที่มีค่าทางจิตใจเกิดขึ้นเจริญขึ้นเต็มที่โดยสมาธิสิ่งที่มีค่าทางจิตใจก็เป็นเรื่องที่ spirituality ทั้งนั้น ที่มีค่ามากขึ้นทางจิตใจได้อย่างไรการกระทำอย่างนั้นเรียกว่าสมาธิภาวนา development by means of สมาธินี่คำว่าภาวนาเติมเข้ามา We've discussed the word samadhi and now we add the word pavana. Samadhi pavana means the development of something of spiritual value using the power of samadhi. Something that is spiritually valuable, that has value for spiritual practice. This is developed, that the value of that thing is developed so that it has more and more value. And this is done using samadhi, the power of samadhi. So this is the meaning of samadhi bhavana, to develop something that is spiritually valuable using samadhi. ทีนี้เราจะดูต่อไปในส่วนที่เป็นผลเป็น advantage of สมาธิทางที่ท่านถือกันมาเป็นหลักในพุทธศาสนานี่ก็ว่ามีอยู่4ประเภทข้อที่1มีความสุขอย่างสุขแท้จริงได้ทันทีตามเวลาที่เราต้องการเราต้องการความสุขที่แท้จริง blissful อะไรนี้เป็นต้นที่แท้จริงเราหาได้ทันทีโดยอำนาจของสมาธิพอเราเข้าสมาธิไอ้ความทุกข์ก็หายไปไอ้ความสุขแท้จริงก็ได้รับทันทีได้รับความสุขทันทีที่นี่และเดี๋ยวนี้นี่เป็นข้อที่1 Now we'd like to mention some of the advantages or fruits of samadhi. Of samadhi bhavana. There are 4 of them usually mentioned. The first is the ability to have true happiness. When there is ability in samadhi bhavana, any kind of dukkha, any pain or suffering can be driven away and immediately replaced with true happiness, with bliss. This is the first advantage of samadhi bhavana. ข้อที่2ทำให้มีสมรรถภาพเกินกว่าธรรมดาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะมีสมรรถภาพ efficiency อะไรก็แล้วแต่จะเรียกมากเกินกว่าธรรมดาจนกระทั่งกลายเป็น magic power ไปก็ได้แต่เราไม่ต้องการไอ้พวก magic power เราต้องการแต่ที่ถูกที่ตรงที่ดีและก็มากกว่าธรรมดาตาเห็นเหมือนกับตาทิพย์หูเหมือนกับหูทิพย์คือเกินกว่าธรรมดานี่ทำได้โดยอำนาจของสมาธิเราจะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ดีกว่าธรรมดามีสมรรถภาพสูงสุดกว่าธรรมดานี่ข้อที่2 The second advantage is that samadhi bhavana will increase the abilities, the potentials of our eyes, ears, nose, tongue, body, and mind.
various sense organs will be developed in their ability and power to the degree that we can even call them divine eye, divine ear, etc. You may have heard of these as certain magic powers which can be developed. We're not really interested in magic powers. It's sufficient just to develop the abilities of the senses so that they are above normal, above average, so that they can be useful in the correct living of life. The magic powers aren't so important, but just to realize that through samadhi bhavana, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind can be greatly developed in their ability. This is the second advantage. ข้อที่สามคือความเต็มเปี่ยมเต็มพร้อมแห่งสติสัมปชัญญะ ชีวิตนี้มันรอดอยู่ได้ด้วยสติ mindfulness สัมปชัญญะ attentiveness wisdom in action ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะเราต้องตายไปไม่รู้จักกี่หนเราต้องมีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องเพียงพอมากที่สุดถ้าเรามีสมาธิก็หมายความว่าเรามีสติมีสัมปชัญญะแล้วมีกระทั่งในโปรเซสทางจิตใจในภายในเมื่อเกิดเวทนาเมื่อเกิดวิตกสัญญาเวทนาสัญญาวิตกเวทนา feeling สัญญา perception วิตกthinking รสนี่มันจะต้องมีสติควบคุมไม่งั้นมันจะผิดไปเป็นตรงกันข้ามและอันตรายเรามีความรู้มากมายความสามารถมากมายแต่ถ้าขาดสติแล้วไม่มีทางจะประสบความสำเร็จถ้าขาดสติแล้วความรู้หรือความสามารถหรือปัญญาอะไรก็ต้องจะไร้ความหมายสมาธิเมื่อทำดีที่สุดแล้วจะทำให้มากเต็มที่ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะนี่เป็นข้อที่สามไม่มีการทำอะไรผิดพลาด The third advantage is that sati sampajanya is fully developed and perfected. Sati is mindfulness and sampajanya is wisdom in action. These two, mindfulness and wisdom in action, are absolutely necessary in life. When these two function together, they are able to bring about correct living so that there are no problems arising. If either of these is missing, then there will be death. There will be tragic mistakes and death. Through samadhi bhavana, mindfulness and wisdom in action are trained to the degree that they are perfected. This is the third advantage of samadhi bhavana. For example, whenever a feeling or vedana or a perception, sanya, or some kind of thinking arises, if there is sati, mindfulness, and sampajanya, wisdom in action, right there with that feeling, perception, or thought, there will be no problem. The feeling or whatever will be correct. It won't be ignorant, misguided, and lead to dukkha. But whenever sati is slow or wisdom in action is weak or insufficient, then that feeling may be unwise, the perception may be incorrect, and the thinking might be very foolish. And this will bring about dukkha. With sati sampajanya perfected, it is able to oversee
the feelings, perceptions, and thinking, so that no problems arise. In this way, life is lived correctly, and there are no problems in life. This is the third advantage of samadhiภาวนา ทีนี้ข้อที่สี่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะถ้ามีสมาธิอยู่อย่างถูกต้องก็จะเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงและก็จะสิ้นอาสวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความเกิดขึ้นมาแห่งอุปาทานขันธ์ความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูก็เห็นความดับลงแห่งอุปาทานขันธ์ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูกำหนดศึกษาจนรู้จนควบคุมได้ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูโดยอำนาจของสมาธิภาวนาใช้สมาธิเป็นตัวกำลังก็ทำให้สิ้นสุดแห่งความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็จะไม่เกิดตัวกูของไม่เกิดความเห็นแก่ตัวเมื่อไม่เกิดความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เกิดกิเลสใดๆโลภะก็เห็นแก่ตัวโทสะก็เห็นแก่ตัวโมหะก็เห็นแก่ตัวเกิดไม่ได้อีกต่อไปเพราะอำนาจของสมาธิภาวนาในการกำหนดความเกิดดับแห่งตัวกูนี่เป็นข้อสุดท้ายของประโยชน์ของสมาธิภาวนา The fourth and final advantage is that samadhi bhavana can destroy the asava. The asava are the outflows of which turn into our attachments. This is the tendencies of the mind to attach to things as I and mine. Through samadhi bhavana, it is possible to observe the arising of the groups of clinging, the various things that we attach to as I and mine. We can see these arising, this things being attached to as that attachment is taking place. And this process can be watched and observed so that it is also the fading away of these groups of attachment is also seen. Whenever an object is attached to, there is the arising of that attachment and its ending. And so in this way, attachment is seen as impermanent, as unsatisfying, and as not self. Those objects of attachment are seen as impermanent, unsatisfactory, and not self. As attachment in the objects of attachment is seen more and more clearly, more and more truthfully, then the outflows which lead to attachment dry up. And in this way, samadhi bhavana, its power, is able to destroy these asava. When attachment no longer arises, then there is no selfishness. Without attaching to I and mine, there is no sense of self, of viewing things in terms of self, of ego-centric behavior or thinking. And then none of the kilesa, the defilements, arise. Without selfishness, there is no greed, anger, hatred, fear, or any of the other mental impurities. So this is the fourth advantage of samadhi bhavana. It cuts off all this, the defilements, the selfishness, and attachment as I and mine. ที่นี่ก็อยากจะพูดให้เป็นความรู้ไว้สำหรับสังเกตว่ามีสมาธิหรือไม่ หรือผลของสมาธิภาวนามีหรือไม่มันมีเป็นลักษณะหรือ characteristic ของสมาธิ3อย่างด้วยกันข้อที่1คือบริสุทธิ์หรือ purity ของจิตนี่เรียกว่าบริสุทธิ์จิตกำลังไม่มีกิเลสกำลังไม่มีนิวรณ์กำลังไม่มีอะไรรบกวน
จิตเป็นอิสระเกลี้ยงสงบเป็นสุขนี่ก็รวมเรียกสั้นๆว่ามันมีความบริสุทธิ์หรือประภัสสร Next, we'd like to give you some information that will help you to know whether the mind is concentrated or not. We'd like to mention three characteristics, the three characteristics of the concentrated mind. And then it will be very easy to tell whether the mind is concentrated or not by observing whether or not these characteristics are present and to what degree they are present. The first one is purity. The first characteristic of the concentrated mind is purity. This means that the mind is not defiled by any of the kilesa. The mind is not agitated or disturbed by any of the hindrances, which were explained yesterday. The mind isn't defiled by any of these impurities, and so it is pure. Another word for this is the mind is prapatsan, or radiant, bright. The first characteristic is purity, brightness, or radiance of mind. ที่ข้อที่สองแล้วก็มั่นคงเข้มแข็งเขามีการรวมกำลังจิตทั้งหมดเข้ามาเป็นจุดเดียวมันก็รวมกำลังได้มากมันเข้มแข็งมันต้านทานได้มันอดทนได้มันต่อสู้ได้นี่ก็เรียกว่ามันมีความตั้งมั่น stability หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกเอา The second characteristic is that of stability, steadfastness. When all the mind's energy and power is gathered together and directed on one object, there is great strength, stability, and security in that. When the mind is fully established on one object, it is very strong, secure, and steadfast. This is the second characteristic, that of stability, steadfastness. ข้อที่สามความพร้อมต่อหน้าที่ที่เราเรียกง่ายๆว่า activeness มันจะพร้อมเสมอที่จะทำหน้าที่ที่ถูกต้องนั่นโดยเร็วโดยถูกต้องซึ่งเป็นที่ต้องการของการงานทุกชนิดแม้เดี๋ยวนี้เราก็ชอบคนที่ active คือมันพร้อมที่จะทำอะไรได้ถูกต้องและรวดเร็วนี่อานิสงส์ลักษณะที่สามของมันก็คือว่ามันพร้อมที่จะทำหน้าที่ทางจิตเองข้อที่สาม The third characteristic is that the mind is ready. It is prepared to do whatever duty needs to be done. When the mind is truly prepared, then it is very active and alert. It's always prepared to do whatever mental activity is needed. It can perform the proper function correctly at the right time and in the right place. This preparedness or activeness of mind is the third characteristic. This is obviously very important. We all value the ability to do in people to do whatever needs to be done at the right time, at the right place, in the right way. This is the third characteristic. Activeness or preparedness. ที่นี่ก็มาถึงสมาธิภาวนา
ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้โดยเฉพาะปรากฏอยู่ในพระบาลีพระไตรปิฎกทั้งหัวข้อและคำอธิบายเรียกว่าสมาธิตามแบบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แบบพม่าแบบจีนแบบลังกาที่เรายึดถือกันอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบอาจารย์ชื่อนั่นอาจารย์ชื่อนี้อาจารย์ชื่อโน้นอย่างที่เราติดกันอยู่เดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ใช่แบบวัดสวนโมกหรือแบบที่ไหนวัดอะไรก็ไม่ใช่ทั้งนั้นอ่ะที่มันถูกต้องที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำไว้และทรงยืนยันว่าพระองค์เองก็บรรลุธรรมะเป็นพระพุทธเจ้าด้วยสมาธิภาวนาแบบนี้นี่จะพูดถึงสมาธิภาวนาแบบนี้ Next, we would like to talk about the Buddha's Samadhi Pavana, the Samadhi Pavana which the Buddha taught and practiced himself. We're not interested in talking about Burmese meditation, Chinese meditation, Japanese, Thai, Sri Lankan, or anything like this. We're not interested in this teacher's, that master's, or this master's Samadhi Pavana, as so many people are stuck on these days. We're not interested in Suan Mok's way of Samadhi Pavana or any other place's kind of meditation. We're not into these labels, these distinctions. All that we care about is the Buddha's form of Samadhi Pavana, the way of concentration development which the Buddha talked about, explained, advised to many, many people, and even said that he himself realized enlightenment through this thing called samadhi, or through this one kind of samadhi pavana. This is what we're interested in, not the labels and the attachments. นั่นก็คือสมาธิภาวนาแบบที่เราเรียกกันที่นี่ว่าอานาปานสติภาวนาหรือเรียกสั้นๆอานาปานสติก็ได้ ซึ่งมีกระจายออกไปเป็น4หมวดเพราะใน1หมวดน่ะก็มีถึง4ขั้น4ลำดับของการปฏิบัติรวมกันเป็น16ขั้นหรือลำดับที่ต้องปฏิบัติทีนี้ปรากฏว่า บางคนไม่ชอบโดยคัดค้านว่ามากเกินไปมากเกินไปสำหรับเรา ข้อนี้ขอยืนยันว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสสิ่งที่เกินไปและไม่จัดสิ่งที่ยังขาดอยู่ สมาธิภาวนา16ขั้นนี้ไม่ได้เกินไปและก็ไม่ได้ขาดอยู่ถ้าท่านอดทนกระทำได้ทั้ง16ขั้นก็จะสมบูรณ์แบบแต่ท่านไม่สามารถจะทำได้ก็จะยังมีแบบที่ย่อเข้ามาคอนไซส์พอเหมาะสำหรับคนขี้เกียจก็ยังมีเราจะพูดกันทั้งสองแบบ The kind of samadhi pavana which the Buddha taught and practiced is what is here called anapanasati pavana, the mindfulness of breathing, development of mind, or for short just anapanasati, mindfulness on breathing or mindfulness of breathing. This is what he taught and practiced. Now this anapanasati, as taught and practiced by the Buddha, is made up of 4 areas or 4 groups, bases of things to be worked with. And each of these 4 groups or bases is divided into 4 steps. And 4 times 4 makes 16. So mindfulness of breathing as taught and practiced by the Buddha is made up of 16 steps. There are some people
who complain that 16 steps is too much for them to understand or practice or whatever. But we'd like to point out to you that the Buddha never spoke or taught about anything that was excessive, nor did he speak about things which were incomplete. When the Buddha taught about something, he taught everything that needed to be known about it, and that's all. He didn't waste people's time with trivia or with extras, nor did he speak incompletely. And so it is worth your time and effort to understand all 16 of these steps, because this is the complete way of practice. Of course, there are easier ways, sort of simplified shortcuts for lazy people. And if you're interested in this, we'll talk about them as well. So we'll talk both about the complete way of practice and the easy way for those who are so inclined. เอาละทีนี้จะพูดสำหรับคนที่ไม่ชอบมากไอ้มากนี่ไม่ใช่เพียงแต่ too much มันเซอร์พลัสไปเลยก็ไม่ต้องก็ได้เอาแต่เพียงว่าพอดีสำหรับคนธรรมดาก็คือว่าเรียกว่าระบบลัดสั้นมีใจความสำคัญว่าทำจิตให้เป็นสมาธิพอสมควรเท่านั้นที่คนธรรมดาจะทำได้แล้วก็เอาจิตชนิดนั้นไปดูอนิจจังทุกขังอนัตตาที่แคแรคเตอริสติกจนกระทั่งเห็นสุญญตาเห็นตถาตาแล้วเขาก็ได้รับผลของสมาธิได้เหมือนกันมันก็ได้รับผลเต็มที่ในการที่จะไม่มีทุกข์ได้เหมือนกันแต่ไม่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างอื่นออกไปคุณสมบัติพิเศษอย่างอื่นนั้นก็ไม่ต้องมีอย่างนี้ก็ได้นี่เรียกว่าทำจิตเป็นสมาธิพอสมควรแล้วก็ไปพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้ากับว่าปฏิบัติหมวดที่1ของอานาปานสติพอสมควรเท่านั้นแล้วก็ไปปฏิบัติดูหมวดที่4พอสมควรเท่านั้นอีกเหมือนกันพอสมควรเท่านั้นไม่มากไม่เต็มที่อย่างนี้เรียกว่าระบบลัดสั้นสำหรับคนทั่วไป First, we'll talk about the shortcut approach to mindfulness of breathing. In the shortcut, what one does is one develops sufficient concentration. Doesn't have to be a lot of concentration. It doesn't have to be excessive, but just the necessary amount. And then use that concentration in order to contemplate impermanence, unsatisfactoriness, and not-self. Anicca, dukkha, anatta. When these things are contemplated sufficiently, then there will arise the understanding, the insight into them, into sunyata, voidness, and into tathata, suchness. This realization of suchness is, to the sufficient degree, will free the mind from all dukkha. And so this shortcut method will liberate the mind from suffering just the same. And it's merely doing the development of samadhi until there is an appropriate level, a level that is sufficient for contemplating anicca, dukkha, anatta, in order to see these characteristics of all phenomena, in order to see tathata, and thereby eliminate dukkha. Notice that the key word here is sufficient or appropriate. It's the appropriate amount of samadhi and the appropriate sufficient realization of anicca, dukkha, anatta, sunyata, and tathata. This is the shortcut approach. You'll notice
that this approach is comprised of the first two groups or bases which make up the complete practice of Anapanasati. We mentioned there are four. The shortcut uses the first base to develop sufficient samadhi and then jumps to the fourth base in order to contemplate the way things really are, or to contemplate truth. These are the first and fourth bases of the complete practice of mindfulness, of breathing. ที่นี่ก็ดูวิธีปฏิบัติ ส่วนแรกของหมวดที่หนึ่งของอานาปานสติ ที่กำหนดลมหายใจยาวออกเข้าออกเข้าจนรู้จักลมหายใจยาวแล้วก็กำหนดลมหายใจสั้นออกเข้าออกเข้าจนรู้จักลมหายใจสั้นแล้วก็รู้จักกำหนดให้ละเอียดละเอียดไฟละเอียดละเอียดละเอียดให้ลมหายใจละเอียดและร่างกายทั้งหมดนี้ก็จะละเอียดคือสงบระงับมันระงับลงมันคามมันคูลลงเท่านี้เราก็มีจิตใจเพียงพอที่จะทำวิปัสสนาจะเรียกว่า sufficient หรือว่า moderate ก็แล้วแต่ว่ามันมีอยู่ในระดับหนึ่ง ที่จะใช้จิตนี้ให้พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาตามความหมายนั้นๆซึ่งมันมีอยู่จริงในทุกส่วนของร่างกายเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของทุกส่วนทุกสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายเราทั้งที่เป็นฝ่ายคอนกรีตเนื้อหนังและเป็นฝ่ายจิตใจทั้งสองอย่างจนรู้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็เห็นว่าโอ้มันว่างจากตัวตนแล้วมันก็จะเห็นมันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองคือตถาตา suchness เมื่อเห็น suchness แล้วก็ไม่ตกอยู่ในอำนาจของไอ้ dualism ทั้งหลาย positive และ negative หรือคู่ไหนก็ตามไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของไอ้ dualism เหล่านั้นนี่ก็พออย่างนี้ก็พอที่จะบรรลุธรรมะสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนสูงสุดได้เรียกว่าลัดสั้นสำหรับคนธรรมดาทั่วไปคนอยู่ในโลกธรรมดาทั่วไปแม้จะเป็น household อยู่ที่บ้านที่เรือนก็ทำได้นี่เรียกว่าระบบลัดสั้น And now to describe the way of practicing this shortcut. We begin by noting the long breathing and studying it. Then noting the short breathing. And then noting the fine, calm, relaxed breathing. Noting these things more and more until the body relaxes and becomes very calm and peaceful. In this way, the mind develops sufficient samadhi, or we could say moderate, a medium level of samadhi, which is appropriate and enough for vipassana. So by noting the long breathing, short breathing, and then fine breathing, enough samadhi arises. And then we study the things that are taking place within us, whether physical things or mental things, observing the various phenomena and processes, such as the breathing itself. Studying these, contemplating them as impermanent, unsatisfactory, and not self. Using that samadhi to contemplate until there is genuine insight into the impermanence of the body and mind, of all these things, the inherent suffering within them, and the fact that they are not selves and not souls.
through this way of contemplation and realization, then there is the understanding develops of sunyata, voidness, that all things are void of I and mine. The law of nature, the law of itapajayata, of cause and effect, is realized more and more completely, and thereby there is the realization of datada, suchness. When suchness is realized, then the mind is able to stay out of all dualistic thinking, from getting caught up in dualistic perceptions, judgments, and traps. And so when the mind is no longer caught up in dualism, then it can develop through higher and higher dhammas until the mind is totally free. This is the shortcut approach to mindfulness of breathing. This is a method of practice which is appropriate for people who are still living in the world. People who are still caught up in the world and attached to it can begin to use this method. Even those who are living at home, living a householder's life with families, can practice this shortcut method and realize the higher dhammas such as datada, suchness, in order to free the mind of dualism, selfishness, and dukkha. ที่นี่ก็จะได้พูดถึงระบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้โดยตรงที่มันสมบูรณ์แบบ perfect ไม่ลัดสั้นก็คืออานาปานสติ4 หมวดขออดทนฟังสักหน่อยคงจะเข้าใจได้บ้างก็จะมีประโยชน์ถ้าเห็นว่าเฟ้อหรือเซอร์พลัสแล้วมันก็จะไม่รู้เรื่องอะไร หมวดกายคือเกี่ยวกับร่างกายและสิ่งที่เนื่องอยู่กับร่างกายเราต้องรู้จักดีหมวดที่ 2เวทนาที่สิ่งที่รู้สึกอยู่กับจิตนี่เราก็ต้องรู้จักดีแล้วหมวดจิตเองและการบังคับจิตได้ตามต้องการนี่ก็ต้องรู้จักดีแล้วหมวดความจริงของสิ่งทั้งปวงรู้แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ก็หมวด 1เป็นหมวดที่ 4เป็น4หมวดที่หมวดที่ 1คือกายและเกี่ยวกับร่างกายนั้นขั้นแรกก็ให้รู้จักลมหายใจทั้งยาวทั้งสั้นหมวดยาวหมวดสั้นรู้ว่ามีลักษณะอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรทำให้เกิดอะไรขึ้นมาและเนื่องกันอยู่กับอะไรลมหายใจยาวมันมีลักษณะอย่างไรมีอิทธิพลต่อจิตใจอย่างไรให้เกิดอะไรขึ้นมาที่ตรงกันข้ามลมหายใจสั้นมันมีลักษณะอย่างไรทำให้เกิดอะไรขึ้นมาเพื่อจะรู้จักลมหายใจทุกชนิดที่เราหายใจกันอยู่จริงๆนี่เราก็รู้ว่าลมหายใจนี่ควบคุมส่งเสริมเซอร์ไวฟ์ร่างกายเนื้อ fetch body นี่เราได้เป็น2 body คือ breath body and fetch body เรื่องนี้เขารู้กันมานานแล้วก่อนพระพุทธเจ้าเกิดเขาก็รู้ว่าลมหายใจนั่นเขาเรียกว่าในภาษาอินเดียว่าปราณะเขามีฝึกวิธีปราณายามะบังคับลมหายใจได้ตามต้องการทุกแบบอย่างมีหลายแบบหลายรูปแบบและแบบนี้ก็ทำกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าจนกระทั่งพระพุทธเจ้าเกิดท่านก็รับมาปรับปรุงเป็นแบบกำหนดลมหายใจนี่ให้เราควบคุมชีวิตร่างกายโดยทางลมหายใจเราไม่สามารถควบคุมร่างกายโดยตรงแต่ควบคุมได้โดยอ้อมคือทางลมหายใจแล้วก็บังคับควบคุมปรับปรุงลมหายใจก็มีผลแก่ร่างกายที่เราก็ท
ลมหายใจหรือปราณนั้นให้ละเอียดให้สงบให้ระงับให้อยู่ในความควบคุมนี่มันจึงมีสี่ขั้นตอนรู้เรื่องลมหายใจยาวรู้เรื่องลมหายใจสั้นรู้เรื่องว่าลมหายใจมันควบคุมร่างกายแล้วก็ทำลมหายใจให้ระงับเพื่อร่างกายระงับมี4ขั้นตอนมันไม่มากเลยนะถ้าพยายามทำจริงๆสังเกตจริงๆศึกษาจริงๆอย่างวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ยากนี่หมวดนี้มี4ขั้นเรียกว่าหมวดกายอธิบาย And now we'd like to discuss the complete method of practice, which is what the Buddha taught himself. It'll take a little time to go into this sufficiently, so please be patient and listen carefully. Don't start thinking that, well, this is too much, I can't do it, because then you won't receive any benefits from listening. So just listen and do your best to understand, because this information can be of great use. In the complete practice of mindfulness of breathing, there are, as we mentioned, 4 groups or bases. There are 4 basic things that need to be observed. The first is the body, this physical body of flesh, blood, bones, and so forth. This needs to be studied and understood because it's one of the things we attach to. The second base are the feelings, the things that are felt by the mind. These things which are felt by the mind are called the Vedana, and this is the second base. The third base or group regards the mind itself. The mind itself needs to be worked with, studied. And then lastly, there is the truth of all things. The fourth group is to contemplate the truth that are within all things. This is the truths of anicca, dukkha, anatta, sunyata, and dattata, suchness, which frees the mind from dualism. So these are the 4 bases which must be contemplated in a complete practice of mindfulness of breathing. Really, it's quite simple. Now, the first base, that regarding the body, is made up of 4 steps. The first step is to note and contemplate the long breathing. To get to know the long breathing, to know what it is like, what characteristics it has. To study it until seeing what effects or results arise out of the long breathing. Find out what things are produced by the long breathing, what kind of influence the long breathing has. This is the first step. The second step is to do basically the same thing using the short breathing, to get to know what the short breathing is like, what its characteristics are, what its effects are, what influences it has upon the body. These are the first 2 steps. The third step is to contemplate the relationship between the different kinds of breathing, long, short, and also fast, slow, coarse, and fine. To contemplate the influence of these different kinds of breathing upon the physical body. To note this relationship between them. That is the third step. Long ago in India, they were well aware that there are 2 kinds of body. There is what is called the flesh body and what is called the breath body, or the prana. And so in India they studied the relationship between the flesh body and the breath body. And by the way, by breath body, we're not talking about something that is made up of breath and can walk around, fly, and do things like that. We're just talking about the breathing. And another word for this is the breath
body, or the prana. In India, they developed different practices of breath control, which were called pranayama. And the Buddha learned of these and then chose the form which he felt was most successful, which he was able to use himself, and that is anapanasati, as we're talking about now. This is the Buddha's form of pranayama. Now, by learning about this relationship between the breath body and the flesh body in step 3, then it becomes possible to use the breathing to calm and relax the body. We've already learned what influences the breathing has, and now this knowledge can be used in order to make the body more and more calm. And then in this way, samadhi is developed. This is the first group of 4 steps, those related to the body. หมวดแรกนี้สรุปใจความสั้นๆง่ายๆว่าให้มันควบคุม flesh body โดยทาง breath body ที่เรียกว่าปรานายามะเนี่ยปรานะแปลว่าลมหายใจหรือชีวิตนี่อายามะแปลว่า commanding on ปรานะใช้กันอยู่กันทั้งเดียวนี่ในอินเดียทุกๆลัทธิโยคีจะต้องเริ่มด้วยปรานายามะทั้งนั้นแต่ว่าต่างกันตามลัทธิของตนแต่ใจความมาจุดเดียวกันคือควบคุมลมหายใจเพื่อมีผลแก่ร่างกายท่านนึกเอาเองก็ได้ไม่คิดว่าเป็นระบบคำสอนทางศาสนาอะไรไปนึกไปเองไปค้นคว้าเอาเองว่าหายใจอย่างไรมีผลแก่ร่างกายอย่างไรหายใจอย่างไรมีผลแก่ร่างกายอย่างไรจนรู้ทั่วถึงเพราะมันยังมีหายใจยาวหายใจสั้นหายใจหยาบหายใจละเอียดหายใจระงับไม่ระงับอันนี้ รู้จักร่างกาย2 ชนิดคือร่างกายเนื้อหนังกับร่างกายลมว่ามันเนื่องกันอยู่เราควบคุมร่างกายเนื้อโดยตรงไม่ได้เราก็ควบคุมมันโดยทางกายลมการหายใจหรือบังคับลมหายใจจนเกิดความพอใจเป็นสุขสบายเพราะว่ามันระงับลงไปทั้ง2 อย่างนี่ก็จะเกิดความพอใจเกิดความสุขนี่เป็นหมวดที่ 1หมวดที่ 1 Now we can summarize this first group of steps by saying in it the ability to control the body, control the flesh body using the breath body is developed. This ability is developed. The word yama in pranayama means to command or commanding. So pranayama is commanding the breath or commanding, controlling by way of the breath. By studying the various influences which the breath body has upon the flesh body, it becomes possible to use the breathing to put the body in any state that is necessary. Now, this is something that has been practiced in India for centuries and still is today. All the different sects of yogis have their various forms of pranayama, and this has been this way for a long, long time. The exact techniques may differ, but the same basic practice is there of learning how various kinds of breathing will influence the body, and then controlling the breathing in order to develop certain states of the body. Now, this is not something which we have to consider a purely Hindu or yogic thing. It's not even necessarily a purely spiritual practice. You can do it basically on your own. All you have to do is study the breathing very carefully
to see the effect or influence of the many different kinds of breathing. If you breathe like this, what happens? If you breathe like that, what happens? Study this extensively, and then you will have the knowledge which will enable you to bring the body into certain states, whichever way you need the body to be. We can't really control the body directly. You can't just make the body be completely relaxed. No matter how much you want it to happen, it can't be done directly. But by using the breath body, the flesh body can be relaxed, which is the state that we need it to be in. It needs to be completely relaxed and calm. This can't be done just by wishing or wanting, but by understanding the relationship between the flesh body and the breath body. Then that breath body can be used in order to bring the flesh body into the necessary condition. This is the form of pranayama which the Buddha taught. We may not have to go into all the details that certain other groups go into. We mainly need to know how the breath body can be used to calm the flesh body completely. This is the first group of 4 steps. When it is practiced very skillfully and successfully, then it will result in a body that is very, very calm, and then the mind will be very happy and joyful and very concentrated as well. ที่ประโยชน์หรืออานิสงส์ ของปรานายามะที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับทางธรรมะนี่ก็ยังมีอยู่อีกมากท่านควรจะสนใจเรื่องปรานายามะบังคับลมหายใจ ที่จะจัดการกับปรานายามะให้ถูกต้องให้อายุของท่านยืนยาวออกไปกว่าธรรมดาก็ได้เพราะปรานายามะหรือว่าท่านจะบังคับให้ท่านตายได้ทันทีในวินาทีนี้ในการหายใจครั้งสุดนี้ตายทันทีก็ทำได้โดยการบังคับปรานายามะแล้วท่านก็จะมีลมหายใจที่ดีร่างกายที่ดีจะเล่นกีฬาก็ได้จะขับรถก็ได้จะทำงานในออฟฟิศอะไรก็ได้ถ้าท่านบังคับลมหายใจหรือปราณให้อยู่ในลักษณะที่ถูกต้องตามความประสงค์นี่ก็เขาบอกไว้ด้วยว่าเป็นอานิสงส์นอกศาสนาหรือนอกธรรมะ Now there are advantages to pranayama, to controlling the breathing, which are not really spiritual or religious, that don't have anything really to do with Dhamma. Nonetheless, they can be very useful in your life, and you ought to be interested in them. For example, through the proper understanding and use of pranayama, of the breathing, it is possible to learn to breathe in such a way that extends one's lifespan beyond what it normally would be. One's lifespan can be extended through the correct use of pranayama. Or on the other hand, through pranayama, one could bring about death at any moment if that for some reason was necessary. One could cause the body to die using the prana, the breath. And then to breathe through pranayama, the various activities of life, our play, our work, our relationships, driving cars, washing dishes, playing sports, all of these different things that occur during our life can be done much, much better with pranayama. Using the breathing, these things can be done more successfully and skillfully. These are some advantages of pranayama which are outside the scope of spiritual practice itself. Nonetheless, you can use these to
to your advantage and ought to be interested in them. ที่เรื่องกายสองกาย breath body หมดไปแล้วก็มาถึงเรื่องที่สองคือเรื่องเวทนา feeling เวทนา จะคำว่า feeling จะมีขอบเขตถึงไหนก็ไม่ทราบแต่ว่าคำว่าเวทนาในภาษาบาลีนี่มีความหมายกว้างหมดคือสิ่งที่ทุกคนเป็นทาสของมันเป็นทาสนะจะใช้คำว่า slave หรืออะไรก็ไม่ทราบไม่ค่อยจะรู้ภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นทาสของเวทนาทุกคนในโลกทุกโลกเป็นทาสของเวทนาคนยากจนคนร่ำรวยคนมั่งมีคนมีอำนาจวาสนาคนเป็นเจ้านายเป็นกษัตริย์เป็นเทวดาก็ตามแต่มันเป็นทาสของเวทนาซึ่งเมื่อควบคุมไม่ได้แล้วมันก็เกิดกิเลสแล้วก็เป็นทุกข์ท่านรู้สึกได้เองว่าเราต้องการสิ่งที่สวยงามไพเราะอร่อยนิ่มนวลที่เรียกว่าสรุปรวมที่เรียกว่า sexuality นี่เป็นธาตุของเวทนาด้วยกันทั้งนั้นการเป็นธาตุนั้นไม่ดีเลยทำให้เกิดกิเลสและเกิดทุกข์เราจะต้องจัดการกับสิ่งนี้คือเวทนานี้ให้ถูกต้องเพื่อไม่เป็นทาสของเวทนาอีกต่อไปบรรดาเวทนาทั้งหลายในโลกจะมีอยู่มากมายหลายร้อยหลายพันอย่างก็ตามแต่มันมาสูงสุดอยู่ที่จะเป็นธาตุของเวทนาชั้นสูงสุดซึ่งในที่นี้หมายถึงเวทนาที่เกิดจากสมาธิท่านต้องรู้ว่าเวทนาทั่วๆไปก็มีค่าเท่านั้นเวทนาทางกามารมณ์ก็ยิ่งขึ้นมาแต่ยังมีที่ยิ่งกว่านั้นคือเวทนาคือความสุขที่เกิดจากสมาธิมัน attractive ที่สุดนี่ถ้าเราไม่เป็นทาสของไอเวทนาชั้นนี้แล้วเราก็จะไม่เป็นทาสของเวทนาชั้นที่ต่ำๆลงมาได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการจะรู้จักไอเวทนาชั้นสูงสุดนี่เราจึงเอามาทำเป็นบทเรียนหมวดที่สองเรียกว่าเวทนานุปัสสนาซึ่งจะได้กล่าวต่อไปคนทั้งโลกเป็นทาสของเวทนา And now after explaining the first group of practices which we call contemplation of the body, we move on to the second base, which are the feelings or the vedana. The Buddha used the word vedana. We're not sure if this English word feelings has the same exact meaning, but vedana has very, very broad meaning. It means all the things which are felt by the mind. Or the real essence of this is to say the vedana are all the things to which we are enslaved. We make ourselves slaves to all these various things which we call the vedana. What this means is that in life, in experience, when seeing, hearing, smelling, tasting, and everything, there are things which are beautiful, attractive, soft, pleasant, and we willingly become slaves to these things. We spend our lives working, struggling, fighting, and competing over these things to which we are slaves. There are many, many examples of these, and we don't have to go into them all. But some of the most powerful feelings are the sexual feelings. The very powerful sexual feelings which keep people running around in circles, getting into all kinds of situations in their pursuit of these feelings. Make it very clear what power and influence the feelings have over the mind and over life. Now, what's kind of amusing is that ordinary people consider sexual feelings to be the highest and best that there are. Really, this is a very unknowledgeable, and it's not a very knowledgeable understanding. In fact, there are feelings which are much higher, much more pleasant, more attractive, and happy than the sexual feelings. But many people have never experienced them, so they get stuck in sexual joys and pleasures.
these highest kinds of feelings, which are much more attractive than the lower forms, are the very pleasant feelings that arise out of concentration, that come with concentration. When the mind is very, very concentrated, there are great levels of joy and bliss. Now these, of course, the mind will become enslaved to as well. But in the second base or group of steps of mindfulness of breathing, these very powerful feelings that arise from concentration are worked with. They are contemplated until the mind can get free of them, until it stops being enslaved to these feelings. When this can be done with these very, very powerful, high-level pleasant feelings, then lower levels of the Vedana are no problem. So by getting free of the very blissful states of concentration, one is also becomes liberated from the lower feelings, such as the sexual feelings or unpleasant, painful feelings. And how this is done, we will go into now. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สองก็เราเอาเรื่องเวทนาขึ้นมาศึกษาพิจารณาโดยหลักที่ว่าเอาเวทนาสูงสุดมาควบคุมให้ได้แล้วก็จะควบคุมเวทนาต่ำๆลงมาได้หมดเวทนาสูงสุดก็คือเวทนาที่เป็นสุขหรือ pleasant เวทนาถ้าสุขเวทนานั้นยัง disturb หรือยัง trembling มันก็เป็นเวทนาที่เรียกว่าสุขเป็นความสุขชนิดที่เรียกว่าปีติมันเป็นความสุขเหมือนกันแต่กำลังฟุ้งซ่านกำลังกำเริบอยู่ทีนี้ถ้าความสุขนั้นมันสงบระงับไปเราเรียกว่าความสุขนั่นก็จึงมีเวทนาสองชนิดเวทนาที่กำลังพลุ่งพล่านอยู่คือปีติ rapture นี่เวทนาที่สงบระงับแล้วเป็นความสุขเป็น happiness ไอ้สองอย่างนี้เอามาศึกษาเรามีอย่างไรมันมีอิทธิพลอย่างไรศึกษาเช่นเดียวกับศึกษาลมหายใจเสียทั้งสองเวทนาแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอินทรอนบังคับความคิดเวทนาคิดอย่างไรมันรู้สึกอย่างไรมันจะบังคับความคิดให้อนุโลมตามเวทนานั้นๆทีนี้มันเป็นชั่วก็ได้เป็นไม่น่าปรารถนาก็ได้หรือว่าเราไม่อาจจะบังคับได้เช่นเลยมันก็คิดไม่หยุดเป็นบ้าเลยเพื่อจะควบคุมเวทนาได้เอาเวทนามาศึกษาจนรู้ว่า rapture เป็นอย่างไร happiness เป็นอย่างไรทั้งสองอย่างนี้ condition ต่อจิตอย่างไรเมื่อไรทีนี้เราก็ควบคุมอำนาจของเวทนาให้สงบระงับเสียก็ได้หรือให้เป็นไปในทางที่ถูกที่จะได้คิดดีคิดถูกที่ควรคิดอย่างนี้ก็ได้มันก็ได้เป็นสี่หัวข้อเมื่อรู้จัก rapture ปีติดีรู้จักhappiness ความสุขดีรู้จักอิทธิพลของทั้งสองสิ่งนี้ดีว่าปรุงแต่งความคิดแล้วก็ควบคุมกำลังของมันเสียอย่าให้มันปรุงแต่งความคิดหรือให้ปรุงแต่งความคิดไปในทางถูกต้องมันเป็นสี่ขั้นตอนอย่างนี้ไม่มากเลยนี่เรียกว่าเวทนาหมวดเวทนาหมวดที่สองบทเรียน So now in this second group of steps which is called contemplation of the Vedana, we work with these things so that they no longer enslave the mind. What happens when the mind is very, very concentrated is that two kinds of feelings will arise within that concentration. The first of these feelings is called piti, which is translated in a variety of ways, often as rapture. Piti is a very excited, agitated feeling in which the mind is kind of bubbling over with its excitement in this great happiness that it's feeling, this very powerful, excited joy. This is a very agitating kind of feeling. At the same time that there is piti, there is also sukha,
or happiness, which, or we could also say bliss, which is a very subtle and relaxing feeling. It's very, very happy, and it's also very peaceful. So it's a higher level of Vedana. It's not as coarse as the piti or rapture. But when these two are present at the same time, they are not both felt, because the cruder, agitated piti obscures the more gentle and peaceful sukha or bliss. Now, what we do is we examine these two kinds of feelings and get to know them, much the way we got to know the breathing earlier. We get to know the different characteristics of these feelings, see what kind of influences they have, what they do to the mind, what kind of things they cause in the mind. If these feelings are let out of control, especially piti, it can lead to various defiled kinds of thinking. It can lead to certain kinds of thinking which is not useful, or which even causes dukkha. And so these need to be understood. So in step 5, piti is studied very carefully. And then in step 6, sukha, bliss, is studied. Then in 7, the influences that these feelings have upon the mind, the way they condition, the way they affect the mind, is studied. When all of this is understood very completely, then it is possible to control these feelings, to make them calm, to calm them away if that is necessary, or to oversee them, to govern them in a way that they are useful, so that the feelings can be used to further the mind in its development. So the second group of steps is made up of just these 4 steps: studying rapture, studying bliss, studying their influence upon the mind, and then learning, contemplating how to control them so that they are useful and never lead to any problems. To be useful, we have to be liberated from them. As long as we are enslaved to them, they can pull us into various problems and dukkha. So this is the second group of steps. Once again, it's not very many. It's no big deal to practice them. And this is what makes up the contemplation of Vedana, or feelings. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่ 3 เกี่ยวกับจิต เมื่อเรารู้ว่าเวทนานะมันปรุงแต่งจิต เมื่อเราควบคุมเวทนาได้เราก็ควบคุมจิตได้มาถึงหมวดนี้เราก็จัดการเกี่ยวกับจิตข้อแรกเราต้องรู้จักจิตทุกชนิดให้ดีเสียก่อนจิตจะเป็นอย่างไรบ้างจิตจะสบายจิตจะไม่สบายจิตมีกิเลสจิตไม่มีกิเลสจิตสงบจิตไม่สงบจิตทุกชนิดจิตจะรู้ศึกษาใคร่ครวญนี่ข้อขั้นแรกรู้จักจิตทั้งปวงแล้วก็มาบังคับโดยทางบังคับเวทนาให้จิตเป็นตามที่เราต้องการบังคับให้จิตปราโมทย์บันเทิงรื่นเริงไม่เศร้าส้อยไม่โศกเศร้านี่ขั้นที่ 2ขั้นที่ 3บังคับจิตให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงไม่กวัดแกว่งขั้นที่ 4ก็บังคับจิตให้ปล่อยสิ่งที่เข้ามากลุ่มรุมจิตหรือสิ่งที่จิตได้ยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็ได้ปล่อยออกไปขั้นที่ 1รู้จักจิตทุกชนิดขั้นที่ 2รู้จักทำจิตให้ร่าเริงให้บันเทิงให้ปราโมทย์ขั้นที่ 3ให้มันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงมีกำลังมากขั้นที่ 3ให้จิตมันปล่อยสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่เป็นประจำนี่ก็เรียกว่าหมวด 1เป็นหมวดจิตเป็นหมวดที่ 3ก็มี4ขั้นNow we come to the third group of steps. When we've practiced with the Vedana,
so that the mind is no longer enslaved to the Vedana, but so the Vedana can be used. This means that we're now ready to work with the mind directly. Before that, the mind was always being influenced by these feelings. But now that it is free of them, we can really work with the mind. So the thing to do now is to examine all the different possible mind states that can arise, to fully experience and learn about what the mind is like in this state, that state, or whatever kind or state of consciousness. In getting to know all these kind of mind states, the mind continues to develop. That's the 9th step. The 10th step, or second one of this group, is to make the mind glad, delighted. It's to, using the feelings, learn how to make the mind happy, delighted, glad, joyous in various different ways. This is a way of getting very subtle and precise control over how the mind feels. And this can be very useful in the further practice. Next, the 3rd step of this group, or the 11th overall, is to concentrate the mind. To now that the mind is no longer enslaved to any of the feelings, to develop different levels and types of concentration at will, to be able to move in and out of these things very agilely, very skillfully. ข้อ 1 บันเทิง ข้อ 2 ตั้งมั่น ข้อ 3 ปล่อยวาง And then the last one is, now that all these various abilities have been developed, the ability to know all the different kinds of mind states, then to delight the mind, and then concentrate the mind. This is used in order to liberate the mind from attachments. The mind is always getting stuck to things, attaching to them as I and mind. Now there is enough control, enough understanding for the mind to really let go of these things. And this letting go of attachments is the final step of the group relating to the mind, which we call contemplation of mind. ที่นี่ หมวดสุดท้าย เกี่ยวกับธรรมชาติหรือความจริงของธรรมชาติ เมื่อเราบังคับจิตได้ดีมีสมาธิได้ตามต้องการอย่างนี้แล้วก็ใช้จิตให้ทำหน้าที่อันสูงสุดหน้าที่อันสูงสุดคือรู้ความจริงก็โดยการทำวิปัสสนาคือมองดูด้วยจิตที่เป็นสมาธิก็เห็นความเป็นความจริงของสิ่งทั้งปวงเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงอะไรที่เรารู้จักอยู่ไม่เที่ยงแม้ที่ไม่รู้จักก็อย่างเดียวกันคือไม่เที่ยงคือเปลี่ยนเรื่อยยกเว้นแต่นิพพานอย่างเดียวเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนก็เลยรู้เรื่องอนิจจังของทุกสิ่งรู้เรื่องว่าความเป็นอนิจจังบีบคั้นให้เป็นทุกข์แล้วความเป็นทุกข์นี่ไม่มีใครทนได้ไม่มีตัวตนที่ทนได้นี่มันเป็นอนัตตานั่นก็เลยรู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตารวมกันแล้วเรียกว่ารู้จักสุญญตาคือว่างจากตัวตนแล้วก็รู้ตถาตาเช่นนั้นเองนี่ขั้นที่ 1ของหมวดที่ 4คืออนิจจานุปัสสีคำเดียวเท่านั้นแหละแยกออกเป็นทุกขังอนัตตาสุญญตาตถาตารวมกันอยู่ในข้อเดียวกันเพราะมันเป็นผลมาจากการเห็นแจ้งซึ่งอนิจจังนี่ข้อที่ 1แล้วต่อมาก็เห็นว่าพอเห็นอนิจจังอย่างนี้ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นก็เริ่มคลายออก fading away bit by bit อย่างนี้เรื่อยไปเรียกว่าเห็นวิราคะเห็นอยู่อย่างนี้จนกระทั่งว่าหมดแล้วไอ้ความยึดมั่นถือมั่นหมดแล้วเรียกเห็นนิโรธะดับหมดแล้วซึ่งกิเลสและความทุกข์ถ้าหมดแล้วก็รู้เดี๋ยวนี้หมดแล้วเดี๋ยวนี้สิ้นแล้วฟังก์ชันดิวตี้ต่างๆสิ้นสุดลงแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องทำแล้วไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาเหลืออยู่ที่จะต้องจัดการอีกต่อไปเรียกว่าปฏินิสสักขะโยนทิ้งออกไปหมดไม่มีอะไรเหลือนี่หมวดที่ 4เรียกว่าธรรมานุปัสสนา
เกี่ยวข้องกับสัจจะของสิ่งทั้งปวงAnd now we come to the fourth group of steps, which are those that deal with Dhamma, or we can say the truth of all things. The first of these four steps is the contemplation of impermanence. Now that the mind has been highly tuned and finely tuned through all the previous steps, the mind has a very refined level of concentration in order to contemplate impermanence. So then the mind observes, it focuses on, it contemplates, it just looks and looks and looks at things until seeing their impermanence. It looks at all the things happening within, the breathing, the feelings, the states of mind. These are contemplated until they are seen as impermanent. And not only internal things are seen as impermanent, but this can also then be directed to external things. If we see that all these things within are impermanent, then it becomes obvious that external things are impermanent. And if everything we observe is seen to be impermanent, then we realize that everything, whether we've seen it or not, experienced it or not, is impermanent. And impermanence, the realization of impermanence, develops in this way until the point that it is absolutely clear that all things are impermanent, that is, except for Nibbana. The state of Nibbana is not permanent, but all things which have the nature of being conditioned, of arising through causes, have the nature, the characteristic of being impermanent. And when this impermanence is seen, then it becomes obvious that anything which is impermanent can in no way satisfy. And so this leads to the realization of dukkha, unsatisfactoriness. And then anything that cannot satisfy, that means we can't control it to give us what we want. That means that all these things are not self. And so the realization of impermanence, this contemplation deepens until there is the realization of sunyata, itapajayata, the law of cause and effect, and dattata. Now in his talk, the Buddha called this the contemplation of impermanence. And what this means is that all these realizations grow out of the contemplation of impermanence. And to realize impermanence in the deepest possible way is a realization that includes dukkha, anatta, sunyata, dattata, and itapajayata. This is to really contemplate impermanence. When impermanence is contemplated extensively and completely in this way, then we move to the next step of this final group, which is the fading away of attachment. Once all things are seen as impermanent, we just suddenly realize, there's nothing worth attaching to. And so with this realization, attachment fades away. And this attachment, this fading away, is contemplated. Next, as attachment fades, it ends. And so in step 15, we contemplate the cessation, the ending of attachment. And then finally, when all attachment has ended, then we realize that there's nothing anymore which is I or mine. There is no clinging to anything. And so there is the throwing back of all these things, all these former objects of attachment. They are thrown back. They are given up to nature. The mind realizes now very clearly that nothing is I or mine, and it gives it all up. And so this is the 4 steps of the last group, the final group, which deals with the profound and ultimate truths of all things. This is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma.
ในที่สุดท่านก็คิดดูว่ามันมากหรือไม่มากมันเซอร์พลัสไปหรือไม่เราศึกษาตั้งแต่ตัวความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ศึกษาที่ตั้งของมันคือร่างกายคือเวทนารู้จักสิ่งที่เป็นตัวการที่จะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็คือจิตรู้สึกธรรมะศึกษาธรรมะคือความจริงของสิ่งทั้งปวงให้จิตมันรู้จนจิตมันไม่ attach ในสิ่งใดหลุดปล่อยว่างออกไปเรื่องมันมากอย่างนี้เพราะนั้นมันก็ต้องมากบ้างเป็นธรรมดาจึงต้องมีถึง16ขั้นแต่อาตมาพูดกล่าวนี้รู้สึกไม่มากเกินไปเรื่องมันมากกว่ามากมายแต่อาตมาให้เหลือ16ขั้นไม่มากเกินไปที่มีบางคนเขาว่ามากเกินไปเขาไม่อยากจะศึกษามันก็ช่วยไม่ได้ก็ตามใจไม่อยากศึกษาทั้ง16ขั้นก็ศึกษาแต่โดยย่ออย่างที่กล่าวมาแล้วแล้วมันก็จะพอได้รับประโยชน์เหมือนกันในพุทธศาสนาโดยวิธีสมาธิภาวนาเพราะเรื่องมันมากนี่มันเลยเวลาไปมากแล้วเพราะเรื่องมันมากขอยุติการบรรยาย So that's the entire 16 steps of the complete practice of mindfulness of breathing. Now that you've heard them all, whether you think that it's a lot or too much or whatever is your own opinion. What you need to realize is that the things we need to know are quite extensive. In the earlier talks we talked about dukkha, the cause of dukkha and the end of dukkha. Now, this is why we need to study the body and the feelings. These are the things which are the causes of dukkha. These are the things on which dukkha is founded. And so we need to study them. And then there is the mind, that which experiences dukkha. And if we're going to understand suffering and its cause, we must understand the body, feelings, and mind. And then if we're going to get out from this problem of dukkha, if the mind is going to be freed of it, then there needs to be the understanding of Dhamma, of truth, of Tathata. And so really, if we see it in this way, actually the ability to summarize this, everything into 16 steps, is really quite marvelous. The things that need to be studied are incredible. Think of all the many complex experiences in our lives, and that we can summarize this down to just 16 steps, which when practiced correctly can clear up the whole mess. Then you'll realize that these 16 steps are not in any way excessive. It's sufficient, it's enough to completely solve this problem of dukkha. And so we hope now that this is clear to you and that you will be interested in carrying on with this practice. If at this point you still think that 16 steps are too much, well then you can always use the shortcut, and then you won't have wasted your time in coming to Suan Mok. Buddhism will still be of great value to you. And so we hope that we've been able to make these things understandable, and it took us a little extra time since there are quite a few things to say. We hope this is all useful for you and that you can succeed in this duty of eliminating attachment, selfishness, and dukkha. And so on this point, we will end today's talk.